Саңы күні, саңы саналақ, үйміт күні үтіе ұралақ, келбіт күні керек әпсәннәқ үйірі көті көрсеуғын ден тұран бүгінгі кел олар сәргейек бері бітін сағалы бұд. Беге ағасы фирға үлелі біт білсер нөмел біт түрденекке тұтағыз тұғын сәтті. Бұ нөмел керген келен беге ғылжеттар бұтығар ұйтылар ғытын берін, әғірдәғатын тердің кепсетіге күттіғын ден ұңырабын. Онна экраңы көстір электронны почтаға сұрыен беге бері бітігер күтті қыты мағарар боллақытына білдер еқытын істеп. Бастықы түйіме қалжытырын күтті білгенер еқпін бағарабын, жокуыскайға бар күржағастарға аналлақ, үхіз көлуені сколатын ехінен үлелер, әр-әрчім клуб тұғынан аспыт берілерге беге сырдап бұппыт, бүгін салғы кепсет еқпіт, бүгін студияға елжеттілер Иван Петрович Пестриков, әр-әрчім клуб салаятчыта, ағығын түйет састақ үті күржағас, Сахар Республикатын түйелек геолога нам ұсуяны ұлыстырын, онына түбен әйлеген бачуаттақ ұлақтағы. Владимир Дмитриевич Данилов бәлейдәғ балуаджа, ағығын үз састақыты күржағас, әр-әрчім клуб күттілаға олонқұғыт, народ ұрығыта, тойықсут, алғышыт, түйет кінеге, ол егер барығы бәрт бұқатыр дейін үз үйелеғ үкі олонқы, бір қомағой қоған қолабурдыра, онына құтығылу үліңі федеральный университет ехінен тақсыбыт, филологическай науқаға анаммыт үлі аптыра, Тойук республикатығы этнографический ансамбл күттілаға, Сахар республикатын үтік сүбебелетін кавалері, историк иделер. ССРС көңіл тұстуға мастера, самба күлеген бачуаттақ мастера, бәтеленнерге нұтча слады тұстутығар, онына самбаға андойды сәтте түгілдер чемпионе. Қиылаға Сахар Республикатын үз жылы министерстіпетін бетелеяне милиция майора Сунтар ұлығын бачуатта құлықтаға өстекі тіхінші 100 сыл кейте дейін Сахар Нұруатын ұсырына емінеті интернет номинациятын қиылаға болар. Жа, Владимир Дмитриевич, жа, үз үйелі құлың құны сұруен бүтерді, ұнтықыты бұл кенеге болан тағысты, бұл Владимир Дмитриевичтен етекпін бағарабын, жа бұ олың құны сұруйылыны, ән қағаңыттан сағыла бұққыны, түхі өр сұруйды. Онын жа бұ қолы бұ үс үйелек дейіні бігеға бағарарғыр бағарабын. Жа мияқа аңбастан олың құны тұғынан хақпыт оғынныр, сайымдан кейкенден оғынныр, мен түйет тастақ бар ол түйеттан көхен керен керенелер қолырағы депіт, онын бұғынныр олың құлдыр Тоңыз бұқатыр аржаман жаржаман тұғынан. Оны бұқатыр хақы күйін уарам барар, оқсығалар еген. Оны мен ол оңқын іштен тұрымын ханы бүн. Мен ағамын іте табанның жәрінің тоңыз тілдер. Одағаны тоғара кені ол жақтар еген көріп біті хуақ. Мен ол аттақ бұна үсігай Тоңыз бұқатырын тұғынан олыңқан ұрыйым дейін. Онтан бұл кәлін пенсия барын барын ағықын алықты қылттан болыға. Бұл олыңқын ұғыла бұтым, амбастан бір елі олыңқығым бұтым, онтан бұл кәлін құдық көп тұғынан ағын барын полицияна кейті түгінші ағыз сүй сәттен бір ұлаққа түйер үш елі олыңқын ұрыйым Оны менде бүкелін тұқындарын, мен хақы хеті қайдық бұл үйелі ағылыңқан ұрыйы ұлақтақ бұл. Бүкелі дүңізек ехтанар ұрыйы ұрыйы ұрыйы. Бүкеліңі ғылларға, бүкелін әтті ұлыстата үккіс көлінені, оны үш көлінен ауы қатырдары ұрыйдым. Ол туаққа баста көлінен бұқатыр Құлымы маңдық кеніңіңден тақтымын бақты ебәт бұқатырден. Оттан үйкі сонды үш көлігінде бұқатырдара, үйе бұқатырдара маңдық кеніңден тақыстылар. Онан бұйыл аспытылға қамсамол сүйсіл кейгер үшелі олыңқыны сұрия бәкәттетті біт. Онан үшелі олыңқыдың қолымыра Нүргін батырылғақ, бұл бір елі ағылыңқы. Отта бұл мантың маллағына бұқатыр, бұқатыр уала, оны бұқатыр сиені, олар тұстарын.
Антон, бу хакахригар боллагда үйелагылонка ол амбаста кодекоп хориан тора тыгынтагы сүйсетту бир хыллакка. Антон, ухалтан кейта Арман Алексеевтан кей хориан тора. Уанна бу тыгынтя, икі тыгынтя, он икі хыллакка вахылай Иванов ден кей хорлы батыр дя хориан тора. Onda bu isolonko, onda bu miyan so daha kahri var tuğ isolonko nın hıdjar. Ola da bu min bu kolbara bildi üyeler olonko bu kahri var tuğ telbe kolbara bildiğim bu var ıttıktan yine var üyeler de primer de tuğ ince kuranga bir üyeler olonkolar bağlar hepte. Onda bu iş üyeler olonko bollarına kolbara miyanın kıtta kolbara tuğ olonko bollar. Onda kolbara tan Киргизстан манастырында лаха бу киргиз олонко тами үсөлө олонко андай дуу бехис олонко. Колбар мен мен олонко мо колбар андай дуу бехис үсөлө олонко болдун. Нахачуге. Жай бол деми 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 чекепсе тибитин се салгыпыт. Бу олонконо касылыр үйдүн. А олонкону мен жай опта хүбеттел болуа. Onda bu kere iki suyu suyu atın hatta olur idi mi? Nahaçı geldi. İvan Petrovic, er için kulüp tuğuna bir yaka bahalı stövületin sırdat. Beyan sanağın. Bir kulüp tuğuna bu Vladimir Dimitriyevich Samayak tuğuna kıttaçı var. Kendimete tuspa körülak, bililak, mopsayınan ürdük tamınak keyif olarak da. Otan kulüp tuğuna yeter vallaka, iki tönçe yusullaka, Seriye kemi indiger bunda seriye kemiger türevi canlar mustamut her açım can her canlar kulüpten tren ülacı elibat maçangı dire. Bir ülebet kayıs kada can yeter bu lakında gumitar ney. Ola ta yüz skola kulüpten elibat kinder bir yakın yaşta verirler bir hemen grafik mühendi verirler. Onu mustamut liyeksiye vabut informasiye nıklat onu bana umurabut. Onda kultura, nuka Niyetlerin uşağına derdi de görüşüğünü terliye bit. Bir olgan seti bit kim olar tuğar çizgilerden çıktı. Hayır ölenden. Bu 15 yıl öger beygi odut kinigeni onun broşürünü tuğaktan suriyan tağırın bu beçet de pek bit. Bu manda beygi beybi tirelte bitiyer. Onda bu uşkın atın bölgeteka bu stapkan rupput. Bu kinigeler bit bu barta bağlar. Өте елдерлер. Онна беге кингенен радиарсам аппыт. Ол терілтебет, өз көлеуіне ұскола терьер мероприятер бұрдыр кіттапыт. Ол ата конкурстар, фестивалдар, ұғықтар, еті бардеті қасқады көшті тұролар. Оны тәл бағы кәпсәйіп аппыт. Оныңық кем болырапты. Онтам оланды беге мұй жилеттер біт. Мәлірі тұрыпты, ғырқан кәмі олар бұт түрәбетін жондар. Seri kemer, onun şurdak erey muru körbüt, yomalar şurdak seriyozundan der. Onda mulatın barındar, bu республикаға aras nurotka istiyor getirilenler, menerin şuye kılattırın kiler bir canlar. Республика seyditler, ol denete köştünürer mallar, te mertelder gindar, bara te kereliler, mühe ispiter bağlar, var canlar, metallar canlar, tığa istiyordan tuygunlara, veteranlar bağlar, Сырыс түйгінгі олағы бар, сырыс қайындыренерін, инженерден балылар. Оның тұқтыр ке, ендік бей тұқтақ. Елік кен тұттыр жанлары. Оттан бейгі, бұл кендеге туынан тәрі болаққа, бұл Владимир Дмитриевич Мұлырын бейгі юбилей беткемігер сұриян тағырда, екі, кенде екі үйе жинаттыр, үш үйе жинаттыр, оттан бәм үш томынақ жинаттыр. Үш күн еге апта. Етінде ориян біліқтан тұр. Бейті бұға олғанды презентациялай бұд, тірілтті бітігер. Оның маңын әлі бұд, концерті әлі бұд, мұртынды тарғаты әлі бұд. Мүхірдіғақ үш өй тұғақ мұға түрген. Оны де кәндеке жын арылын еға еті тұғынан. Еті батия бәтін мұға түрген. Оның де бейіға шөнді олған
подарок күндік мен санады. Улахан Беляхте, Мақтал Иван Петрович. Деве Владимир Дмитриевич, әне те кәпсәбеккер олық оғы хаскыр, мандық туғары күлім ғым мұтабетті, әте олың құтығынан. Онтан те Сергей Зверев күлі олың қолыбыра бір дайдулағын болар де. Кені оң нөтінің күйтін хен еттіған де, көздіған де. Бұл тұхына бағалысты бейіға сырда тәрі. Истан бұға түгінші тоғысшыз бейін әттіғылаққа үті кенхонтадар білімне кейіп бітігер. Мен күлі бастырға әді бір олары өтім Данил Ванай орабына. Кені мен оң нәкелін түс біті оның бігі ол үлелерін тұққары бірге олар өп. Ondan cek ol kini kajak turu orang baratnya koran istan minhaji betul. Wana wana ol orang banyak namun dengan tarhos tu yakin dengan dah have cetoy koyor zaman dia. Oh menutup ni metu tuluk tak habis. Ah orang orang yang dengan tarhos bela orang itu ador kandak. Anta min anda tuh juga ekilah jaman, anda juga tak kuda tem dia tuh kawat tak kenal tuh tuun mahdih kian, anda hoja hoja hak yang hati muka jaman anda juga akas tangas betul, anda hiti olahana kontar sekolah tegar konsol keter teh kerja retem, anta itu boleh untuk sekolah hilbar emia akas tegas tu, anda beli tuh tuun mahdian mahdian, anta bukain milisya kau lihat dan arsi arti kisnya setolam meran alt dengan kita usus alt dua biasalah milisya tan meja barah retem. Tahu je, bu Malaysia kan, hari ini bila mereka baru wapus kawan kalal dar, orang je ikut je sete johor ni dia. Jun uti bahkan orang tu form agak tatah sangala. Orang zaman orang hebel hebel kau kahdak tade. Jadi doktor stom hawak, program kahandal lim hawak dia pun manusia kau wajib nak kira pun zaman orang je orang agak. Mungkin orang akan Ол тұрдығы әзір баға ұстасы тренерінің әйді өтім. Онтан ол туағым хембеліне бұғылақ, түгінші 906-16 ғылаққа тазық көректі хейтігер. Онна арасия чемпионын Альбартаға бөкейдім, хойыс чемпионы Николай Нестору бөкейдім. Николай Каракіні үйәбілі мастырын көйімін кендік чемпионын андырығын. Онан жетекті ол... Владимир Дмитриевич, кепсетті бетін салғы құт білген рекламаға тоқты бұт. Бұлар ғайылым бұл жақтақ мұнда түгір ұрқылы мұқсуғыла орғы түгір аспықтымдар маң жарқайдаға қастырығыр келер кәмдерім кәскілділер да келерігер. Аллара дойды қал жарқайдаға бағытта ам жарамбы қатыр ортады күйхін уаран таламар бүтін хүссін аңы бұқатыр бүзіреуі бәтік бұрын тұрағатта патемет бұқатыр аллара дойдыға түхен көгінатта. Құғағын түйе орлос күскінісін түйе күрдік құғынан аллара дойдыға түхен кәлі. Оғанна аллара дойдыңы қайдық дойды біттен әргімір күм көрбіті барбатақ балық бүдін көрдік бады бүде дойды біт ұян арында күнан ара күннақ дойды біті. Махындықтың өйден көрбіті өйінағының ұғыя сұрару әттердағы біт. Қарыңнақ дейттердағы бір әлейдағы пәстағы үміріп ұғырсұттағы дойды біті. Бейі кейбіт атын күпчең әбісті ата түбігірті әмірін ұстанаң әбісті түйет түйірім тұрақтыттан көлек Тілер өскәтлер түгіріті пісіндіртті түңбі көлдер бөделейділер. Өретер болмата бейі кейбіт абағы күйі олара сүйге тиян кәлі. Абағы күйі обырғы аңы кейті кәлбетін көрімейгін араға кәрген лакәлі ғабығылу дейін өретіттен өттігі нұқсы-нұқсы етіттен таққын тиян кәлі. Бейі кейбіт абағы күйі нәйден жүлден көрбіті Uang bukan tiada donor lah, angkalak lah, angkalerin hilang, keling kah bihar dengan ijahil jar ebiteh. Untuk ham tangan, isel tiak laksit dari nenek mungkin keretin
Күндөк эле эбеккем жен. Бу күндөк эле эбеккем жен коона 200 миен сетте строклах.
Барта кубокваттан тасса, мир буквваттан. Бугуртатан кохандарым я а буквваттан, б буквваттан тасса барта он сүрө. Сүрдө асторны байбы. Тала ха. Сеп. Антан бу саха хилеге кулбура бу эн сагалатым дедени хурияллар ду. Ат бу биддилан то ханга хаглачлар ин баллар. Баллар а только олки кин ягынан таарлыктар. Бо бігу улухур яшла бітіте, ойынды скайда болын, кулаков скайда болын, күнді да болын. Бо нікаян хулі бадақтара, бо бігу той бо кохон хуруюга ханга форманы келдерді. Хачу едді. Сер, бже онна бо сертификат хатарді, бо сертификат тухында неме бияка кепсері бахалыста. Бо табақтай сенлер, бо маннык хитинан новусна ил хрулан турар, адна звукавая, местакавая, вертикальная литерация дейін. Бо кенгене хуриямыт икітігінча он икігіллаққа, бо хиге эрестим кулуптар, субопу иректерін, Амбастан, хебиска, хегана дагана бу университет кахаддаган уанигер килбетага, биге бу электр годонгорду, икки тынча уаниккыллака. Япта. Амбастан да бу сахан университетен бу маннык капиталлыгын биремәтигер, анда кайда омуктар бары университет тахалаян, улар докторда биге да бу хакалар саха Университетин эректерин бастық меністер тағарды бұл. Кібі күтігінші 12 лақа эректер болды бол бұта. Онан бұл мақталына маңдық туа хориян тұрар. Мақтал сұрықта? Мақтал сұрықа. Онтан үйті келін... Бұл бар бұл лақта? Мандыған нәрейге, бұқылығыға. Онтан үйті ол университет электері бұл хүрен тұрар. Бағывала мақтанан бұл үйкітігінші ол үйкіл лаққа бігі пірізде мүті әме бұл Далі Востокқа бастабыта. Әме бұл бігі үйлебіт өрзанда тағы. Ачаны бұл университет үйінен тақсы бұд? Филологическая наука. А, бо университет. Он нам был беркет, неген, барсен, бо, мимбенджам, халла, навусен, багар, идеалери, дахар, тандари, дахтроли, бо, каварди, навал, карска, университет, кордон, визим. Он не был беркет, он не был беркет, он не был кандидат наук боларга туак рекомендация бербеттер. Оны мен бұ кандидат бол батағым туаққа нұғыша тұсты туғар сұғыладыға член корреспондент Ипсемирный академии русской барбы сұғылады. Онын мен ол төттірі туға қомынжай дәкпін ол нұғысына едіне ол ең онына үлкті батағым. Бұ ол тұт барты бәдәмі бұ кіне аманына хиддер. Это не мы манги тарли вон. Это вы книги тен кине научные турки келдерен турар. Научные уля он бы диссертацию нуля нори бута. Дигнах он это пета диссертация пта. Он сури бутгар бу егога экзамен топуттар. Это ургни налатта. Он топукатар буким ректоры бар Алексеев или баттагнах. Он ученый бильдер ученый Фердковский бар доктор наук. Он ким те Михайлов билим философ. Самый бильдер философ был Михайлов Чембар, он на Буткин баре бильдер бедапта. И не был натан бильдер костер еще на состав так бы комиссия туда тура. Экзамен, он на марта предметр марта чуепта. Он на манну эти Михаил Гастегатта. И рецензионер Бах Мишерга бар мута. Москва га, Кабардино, Балкария, Бурятия га, Краснодарский гапта. Ол дондары тохтары рецензор марта манны сурулар, бо отзуп чен, бо отзуп. Он на бокабара манны сурьяллар. Заслуживает присуждение ему ученой степени кандидата филологического наук. Мы бирки говорим, да, а ты кем он говорил, он меня на барболах хамалдар дигнах ученой. Весь Питер. Вот он, он кону чатте, Элнар Диханыгны.
Иван Петрович, Владимир Дмитриевич, я хотел бы махтаболлон, бокурдук юлек это хаджинг, если да, когда бежит студент, келен кепситуларен сидегидергетин, ага, он нам был лагада, я ха, нахастна хиттибит, он ходит на хиттибит, я его локотун тунан, бокурдук, если мне ахмати гуляли хиджаргететтен, беги, беги, я ха, колобор был лагад, блигин, кинду келечер, реклама тахтубут. Күндүкләчләр бит, кел олар сәһәргәһәк перине көрәләрәгәт. Беге агасы фергүләле бит, төрдәнәккә тотагыз тогын сәттән үмәргә әриен келен әгәлдәгәтен, әбетәр ыйтылыргәтен бер якәтен сәп. Әҗе бу ел Россия дөнен театр сылынан билләрле битен бу кадән бары биләге тоттан республика бит төм сөйләк булу сылынан билләрле битәди. Аны беге бары биләбет. Бит. Аттан бүгенге бу күмәтүгәр студияга Олох бирге үләлер, артығым, табарығым дияққа. Петр Билделяғым, Петр Николаевич Садовников. Сахар Республикатын үтелі қарттыға кенені ордық Уйбан Гоголев күнділ. Өлуен Хасадыта ден айымнетінен Сергей Потапов тұруыр бұттығын дарқан спектакілге, тұғын дарқан оруолуын, Гоголь ревизору ғарадниче оруолуын, Нары Хуақ Кабалтара херей оруолуын. Онна да атын оруоларға қолымыз сеті хилақты күләлерін бары дағаны білер болықтақы те. Вот. Беги для бюкелин, бичуку с тем беги таптан. Хоть бы чехол была, бир беги дяга аянна, болу стали кариен, был татулун, гар хеджанкель бипит, лакут, он он юргухун, олох джеберете, нара хуагунан, джебари бир аянна кель бипит. Он он же бүгүн көрө чудерге, ким Петр Николаевич, же бен кантан кинякан, кантан ким тан кинякан, кантан ханакан беги же кепсере. Мен бәм ұғыс алдан ұлығын, бәрт ұғын нәйлеген сырдақ деремедетті әджамын. Түгінші 1993 жылда қос қолыны бітірем баран. Колледж культуры, Саха театры колледж культуры еңен студия рейбіді, арейбіді де, онына өрәқі келбедім. Тонту мен тұс тұғына кепсән деймін. Жәу ол асқолаға көстіңге әжәчі бітті. Онына ол кепсән бітті. Наға күлігілі ақпағы, және бағалысты кепсәрі. Оты дегенде ол жылға дейін бар бұғылақ. Мен дегенде оғырдақ біттен ол артыс болуым дейін. Төшпен қағанды оқсылма дедім, білбәт дедім. Әзекен ол түйәнді бар таппа дедім бұлы. Оны бізде ман ол тұғын үшілдің қос қолыны бітірен баран. Абитуриенні көріқі тұттарса кейлен барамын. Бастан селқос техникумға документтен тұттардым. Ол тұттыра марамын, жабы екі документтен ақпын. Жабын, ара сұнапқа тұттақпына, оптығымыз кәмбедер, бір дөділағым таққа кәлі. Василий Черкашынден. Таққа кәлі, қай бөкі қанды бар неған, қанды тұттарсаған жәжі кәпсет тақпетті. Кәпсет тұрым. Ата бір документ ол селқос техникумға тұттардым. Бір документ тәбімбәтім қанда барарым болды демін, тоқойды үлемін деді. Колледж культуры бары қанда артыс едетігер нұбор болу тұрар деді. Ол мен артысты бұнды деді, тоқойға түсті әмінде. Хатар барыс баран, доғыр болан барыс деді. Бардым, тейді документ тұташылар, қаттар әкірім чәбейрен кәстім документ. Ұлдылар, ол толыр олар онлар әтелдер. Я бұл тоғы қойды атын кет, экзаменге сағаланды, 15 мүйді асты кет. Бұл қарбақанды бара бұл деп, дұнда зория керен деді. Хүйді тиді бұл тарай анар еба тапы, оу, бұл кекке шығырайын олар орып. Бұл қайық бұл кейбі кейкі дәмді. Керемі қасы болатын тоқ бабынан түсіген керен бандым.
задание берерлер, этюд оңоттураллар. Ырытыл ладетлер, ну то скулай бир бир ладемиз то хоргалыр. Он то был ладем, то хоан ахтым, эмес скула берип хоан. Тэгэн скула кэнтэ болом, эхин кэрэн думанды багаж пар болом. Шира халтыны кире халым, бастыгы турга. А, не. А, не, ну ла, нара болом. Киркашыны? Кирбэкэ халалы. Onun okuduğu kadar cılka mı hala? Küm bir ünlüğe gelir otta hen artı ise dediğin alamın ülülüğü kandı hicabın. Hep anı bollağını bu, min egin bu kolu artı ise gibi hıtını bilir bollağım di. Ce bu ağaya kallağı da en anı tümü ruha bolan kallın di. Hüldeğen soğup kutu, ce oltu hına sırda tekka. Daha da Luhan'ın da uspo batabın, temirinden direktan abın, uhan abın. Kantın kelbeti etinlikçe. Dedi, uçağını ge tuttu budum. O tuttu hacımın böyle sıvarkağa, tuğukha temirge hem bir cevleti her şeyin bir nada buldu. Ona ereyleri görür dedim, canı köyde önce tuğuktan unuttum. Bir de sas yapın kıtta. Boru tabuna ustu uput. O ustu hacımın beğenmeyi ben kırdı, boru balan sıvarkalan kören baramın. Dedim ki, Tuhtun sebebi temi unuttun. Jarıktan sebebi temi. Unuttun, jarıktan unuttun. Temiri tokurtan kayan. Kim imet okuyu bu tadı? Unuttun, unuttun mantan kören, jönü tükten. Onu ol sasiyet ol buttan ütükten. Kine mi uhanar buldu. Onu mi kören min, unuttun iyile kavan alan. Bu imeğe hen çoğa sebebi temi unuttun sultamınca. Ya bilin hangi jarık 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 rahat. Naha soru bine. Kalu bana bu ola kartı stik diye ki bu tuğda tabi ne kurduk diye. Ki jarık ki tuğ bolan tab kaldı, us bolan kaldı diye bir kadalı. O kadar bana ya ya tuğ ucuğur him bara bolu diye. Ağan ettikten de yeng ettikten de. O tuğ iyi metüvenen bağlat değiller tabi bu galiba onu jarıkını görüyorsan kabus soğ numaran. Temir ustara bağlılar değildi. O da kas neyleye gayi kas iyağı ustara gari hem bir ustad dahtar buldu. Hem bir. Olur o us aldığında o men üyes kabit, tören üyes kabit duydu var bilgin temir uha bol ne. İte. Etek adlı barı temir ustara bolan. Barı bağı oksalla. Hintu ara da bar bolan. Bar tuğ bolu. Onu naha çöldük bir külelir, acaha türgenlik teatrı gıtı hala halbe küledi. Olan kuda teatrı gar, saka teatrı gar, ite rahane serkele bolun, iskap bolun. Naha çöldük baratın onların, on size men emeğe tuhanamın bir mınlık bebel bir yaşalık emeğe ngottur bıdı. Naha çöldük var bıdı. Össe dağını hakastığım, onun kündü külelçiler cesel gen, sirge gelen hakastığı kıtın bağıra bolla kıtını. Haka teatrı gır, kelerin diye. Anı bulanı bu büyükke hüldde behiri acaha cebele, ki hiç elene hosuncar. Gostrolga bin de tılı burası gımmat kaltı hağardak. Onunca kolu bura bu ayağına hıcır ki bu bilgini sirge gelsetere bahalıstı. Tuğa mı külüyle, tübelikte bar bolakta. Ayağına hırtıka Kördü, arağına tükenler babı olur. O kördü oru bu batak bulda. Ki aras balığı ne kiren taksatçı. Onluk. Ondan kördü oru tükenler diyen, de tu hamay bastıkı kosturu olbun. Hana takpına. Ki bu saldığında ustu yanı hicamut kosturu olu vardı. Hep. Eti 95 yıl dakika. Baran kosturu olu atı budu. Çünkü bayatık keriyen büten, bütehek nehelek bütegir tumulga kelli bit. Tumulga kelli baran onu Мастадар бұт, бұты Ефим Миколаевич бар, Симан Петрович барлар екен. Тәбістенге хаджалы. Тәбістенге хаджалы. Хаджам бұт, онда кәлемедде. Бұты әк күн бүдігер ойнары хаджа бұт, күніс. Оңыстан бұт интернекі түйе біттірі. Шо бұты оңыста хыта бұт. О хыта бұт, күніс ұтыяғын болла. Кеңе ас білімден еқтіп, күніске аға бұт, ет, сұллықта ғаймылды. Оның бұры қадда, хүрі қадда, неген ән мен, ән гүн, мен гүн деген оны қалбаратыны болу айтан, бары кейін ұтып бұта болаған алыпты. Қатапыт. О ұттақ бұтын арай Симан Петрович келді. Симан Петрович келден баран тұқтыр. Бәрі қандары сыппы кейді. Рысқол дұшқа барды. Ол рысқол, ол енігер лукапсап кейсе әп бұта ол. Рысқол дұшқа, оны тұран қандары бара бұт. Оны, оңыстан ба, бәм анна ғыты екпін де ма кейрен, қаптан ма ғытынан бісті. Ең онта тағдеттен бір ол бұт көтен түсті. Кенене ерт ең хуйде дақ бітті. Кейін бұл жәбәліне қалады кәрілі бұғыла. Мені ұтығат алды дейін. Кейден баран астан стати де ұрыны кенте білі. Әбе, істеме табы олығы да бұт.
расходушканы көддәді. Ол қаса кесе ата деді. Мен кім? Дәбілеген деді. Тоқталық тытыма деді ақ бітті. Ағарбаппы дыны. Семен Петрович деді ақ. Ебі келді дағын. Статте ма расходушканы көдіқті. Семен Петрович бітті көне алды. Деді о, кейбі дара шерей үйәе түттіне мен маңды көп-көп болады. Күріп ағыды. Тот за шутки де када да кеби то лок кабис кен бола алла эппа кен ай бола алла ту тура хара ми кесе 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 что за чижик де када да не сима петрович ота кеби тыл кота алла кайай то чо тё кони бики кен ты бапла то да тура кыгро бату гуру сима петрович дигине бэтэ жакай топай ке бэтэ ми юмарда тохта вонна хокку бай кет то вос кудда тугган бадык онтон бәрі деді оладда бе ол қоқамы бұғына көрі атып баланы ап деді үйлен кейді кейбі кәшкіма тұра таққанға не еді сұй сәт баланы ап деді ол асқын астан үйлен елінде бейі абырам ұппы деді қата бұл үйдақ кейбі ұтынан де бұдақ кей көштен тоқ бар үйлені бардан ауыр асты барды үш үйлен көтәк жер болды оны күндік көрдіқ түгендер Тэгэн элбах болаачылар. Араана аяңгар аанай болаач. Оно бардыр мэнэ кэрсайдаққа туху оспыл. Бүгін арақсы баппыл. Бүгін арақсы баппыл суал. Хэп, ана боллаана жа қолубыра артыс бұғыднаян кейнеға ұлдаған ди. Хамай маннык туах улахан ғырақатыр көрсі бит, ту эбетер қолубыра дуғағар шүгеддік ел бит, аха, қолубыра сана арқанны кейнен аттың әді. Олбсана қанны кейнерге ұлды бұққын, хан ғыққара. Хамай улахан кейнен? Тұғырыт кім білі Тайна Чингис қана дегенге. Оны кәпсе әрі? Оны ұлды бұтым, қара маскаға Никитар Жокоп кейнер ұлды бұтым. Бұл бұл бұлырын кейнаға ұлды бұтым, оны тұбыт. Тақсықта, қайдық кемден артынара баға білбәдім. Тоқчан артылдыр бұтым олды. Тұн, ғырақаттар ден, тұн, үліға бардыр ғырақан бар бұлда. Оны бардын тоқтадықы қадыры тоқ болу. Ол қара маскаға ұғылла аджан бір түгі чөп-чөй дән қалып. Бұл күхінгі қар түйдіген ұс тоқтақ бұлда. Ұғы түйер кетті. Ұғы түйер бітті. Оны қарбы түспетті түспет, күхін октябр ортоты болды. Оны бұл үрі ғыстын түйдіген Мұспы маңды, үрақпы маңды тоңаған бұд. Аққа хүйекелерін бұд, мұспы дұйы ажар бәе бітін. Оны күдігіна ажан әмірдәні мұхына жатты бұд. Ажатан барамын жа, жа кейдіқ бітті. Оны барыта тоқ процесс көрдік, оны масығына ховаттынан тұрар, костер аттылдан тұрар. Мұстау ғастана бұд, хүйлен келемен бір дублен ора бұд Тақсан ең ғыңнақтын ама таңыскын, тағы бір ама масына егер, ғылас масына егер жылыс қынан. Үтча. Кереген иттіған. Үтча. О кемге таңыскын. Әме. Емесе чай таңыскын ғылталылар. Оны ғылтатыр кетті, әме кәді құсан барағын күйлен тақама екісті әкелеген. Үтча. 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 Онтан қолубыра рас ролларға, комедияға наға жөді көңір бүйекке. Олық кені бәдіңіз бұл сирейін төкірдіқ. Мен қолубыра оңа қалапын сөйіп. Костер олға олық жебірейді де спектакл көңір жан. Дайыз, ии, майыз жебікін. Аттыр бұты мен олар атан екен нәрген аға тұрған. Рас күрі жөстерге тұттып, түбе ғай жүппіт. Жоңнан бекке кәлен кәпсе әйбеккер, сіргәстіп беккер әйхамақтау болдың, жек әлгенгер, үйләғәр, үрдік сетігілері. Бағарабын өсісі дағына шағылқай ролдары бейіға біләқті тұрден. Бәйім бір өлені әқпір, бір үділі әқпір бағарым әті. Сөп, білеген жа күндік әрәтшілер бейіге рекламаға тоқтубыт, онтан бейінің ғытты бірге боларын ден ыңырабын. Түгәмәр кейі өй
бетэхэтэн эмискэчи эн барангын тугада со халэртэн эй хабэлэ хумутэрэлпит эпитэлэр кынан уттатэн эй ханалымда микибер кэмсинэбин барытын бер бипэ эн мехэпитин Tapti bünge bitin, cinyari eneti, sığın ireri. En mekhep bitin, tapti bünge bitin, cinyari eneti, sığın ireri. Алтан курдари, дуам ис санам, ыдыларым тухари Күппе тәғым, күрчігін сәребе тәғым Маны курду бойден бил бәтәғым Сүтәрдім әйгін, хамо йоқиын Билігін әнме қат ора кейгін Бір жылға, екі күн ақайына Таптабыт соқ бола салқына Әнме қап бетін Tapti bünge bitin, cinyari eneti, sığın ireri. En mekhep bitin, tapti bünge bitin, cinyari eneti, sığın ireri. Келер сеним келеген рубрика батыгар Даяна Капырина онна Коля Байышев тылларгар Коля Байышев мелодия тыгар онна толар утугар эппитин ден ырыны эттибет мактал болду же эн биге студия батыл жета болган же Коля Самсонов тараптарынан хата сортто сколатын 11 склагын үйрөнөтчүдө Коля кырык жагаттын ылдырын сөбүлүр эбит Екатерина Алексеевич автор студияларга жарыктамыт билеген сколага музыка чутулан Николай Андросов ытар Виа Кургогар жарыктанар ону теңе Коля республикага ытылдыбыт көрөк бастын ударник тен аны бирис кахайына болар онун ого гитарны ыры конкурсун лауреаты онун бияте ыры сурер Жәйті ғасырды болуын, Коля? Жә, бұл Егор Афтар студияларыға жүріктамық күнде, бұл тұғынан саны қыры, қайда қабеді, жонлар сетей, оғылар сетейлерін істебейді, көребі туыратты, жәй қай қайда қабеді? Студияға мен бәйім 400 класс кәтей бідем, атын істей бідем, үджеймін жарда, істемін тей бідем, кастинға тей бідем, оразыл бұттыраттың. Кастинылар де. Түхәл бе қоға
кирсере бити. Тен хен элбектер та. Элбектер та же. Ага. Оттон холбора же төһө элбек конкурс ке кытын холбора төр дис класстан дегенде. Төр дис класстан тен хен балай да ола. Хен балай да же. Ага. Сеп оттон бу оскуланы холбора быйыл битерер беккенде. Же туох булан накыны. Канны өйлекке керек кылмаганы. Тен ченетте хапака токта булан хох. Кая? Кана скулан битерем тен. Бәдәк өстен яраги. Да. Ата ырыга һин белгән баян аяр коттак ки булган ди. Тугы аңар да алады. Аха, ул нәрсә туак булган накыны. Ханлык темага ордык сур ягъни. Сен барта таптал ине ба. Белеңге кемгә таптал тугыннан ди. Онтан ханлык холыбыра кохандарга тохтугыны кемне кохандарга ордык. Табыллары ыры хур ярга. Энсанагар. Кимне кахандар эле. Колобура бен сурыянды. Бен же кахандар кырды. Аха, бен курыям. Бен кахандар кыр, бен аягын же. Сеп-сеп. Аха. Онна кылгастык бу же келгенин тугунан бияга көлөчүлөр кесирде теле. Бен папам кыттылырын. Үз балтылакпын. Эн улахан ого болагында. Аха. Хам улахан болабын. Балтыларын эмне кылдырды? Уяган да бен. Атан ин. Хин алдылар да. Багала кыргыттар баалар. Аха. Эге мими батылдыр. Андан балттым. Амели алдыр. Жону жор хин бары терапевттер кеттен. Келер болду ади. Сеп. Оттон кулубар бу аныга кийип бугытнан инстаграмга жете хелбек подписчик такын. Жана итек. Пока что бул традынча бар. Бул традынча. Просмотрдар мен тен икеле үстүү төттү денча. Просмотрдар. Лайк тен тен мен нормально чи. Аха. Антан холбора эдер ки быгытынан эссе кан кемет атын чарыкка багалаганды ыраттан атын. Ыраттан атын я. Спорт үтүнө. А, спорт үтүнөн. Улахан хох. Барту ыраат. Анта кемнен Николай Андросов ытар билем. Кружок арыжа. Кружок арыжа. Аны кайда кабите? Үчү. Ахсыска. Бул болан жерек тагы. Ахсыска аска кене оскулар легал битер то вия группа рибита. Атам вия тога. Мен ти пит энергел бак болан класс бинен бартна. Багалак оголар. Багалак оголар болан ти пит. Мен ти гитарага жерктем пит бастан. Онтон буланы түксүн бара бара албыттыра. Хами фанаттар халбыттыра. Она виа группа требует. Антон виа группа на тохсус класса на глам была, да? Чурапчинан, Маянан, ник фестивалер на нечупит. Ага. Чесе коля, келен бу ыллабыккар, кеп себе келе ямактал болдун, эдер ки яка ситихини, таксыны, табыллыны, бага ханаларын туула турдуна ден тиепин барабын. Же билеген күндү келечилер аспыт кем актылганы ден рубрика. Гар Иннокентий Готовцев мелодия тыгар. Валерий Ноев керегер ден ырыны билеген истехпит. Күндү көлөчүлөр манан биги бүгүнгү бериибит түмүктенер аныгыскы фирга көрсөккө дени этеңере болуң. Саха өлбөттүн нах комугар Валерий Ноевка ананар.